Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Hendeka Winata SKM, Staf Puskesmas Warku Ranau Selatan, ingin mensosialisasikan etika batuk yang benar. Yang pertama, jika kita sedang batuk, gunakan masker. Yang kedua, tutup hidung dan mulut menggunakan tisu. Lalu buang tisu yang sudah digunakan ke dalam kotak sampah. Yang ketiga, jika tidak ada tisu, bisa menggunakan lengan baju Anda. Terima kasih, saya akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat.